At kayadunan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristoval, Cedric, Eleonora and Liza David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jimmy, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Joe Nereo and Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Sikat Almario family, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz Ross, Tina Una, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, John Romel, April, Ramil, Leyan, Raymar, and Mariel Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlota Manlutak, Selgo Shoko, Marieta Mendoza, Irene Kiambao, Renny Babauta, Carmina and Jensen David, Cristal Micaela, Jenica Minea, Clark Jacob David, Manila family, David family, Cesar and Jocelyn de los Santos, Evian Water Refilling Station, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesha, Lucas, Roniel, Sheena, Laika, and Randy, Alan Gaza, Narding and Teresing Bautista. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond Eliser Erickson Ramos, Fatima Judith Ruezo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan D. Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth Ann and Leo Chris Sitcharing, Rain Jasper, Minerva, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Kristan and Jenalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Blasco, Frances Joy Ocampo, Maria Aurora Yuzon, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Boyet, Rexen, and Roderick David, Jason and JR Chua, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Edwin and Maricar Aguilar, Andrew Maninang, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Cesar and Jocelyn de los Santos, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Rodriguez and Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Jesse Rodriguez Sr., Jude Charmaine Rodriguez, Christopher and Rosalyn Bautista, Abner Eugene Gozum, Angelo Castro, Charlotte Yuzon. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Hofstein, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Efren Reyes, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Kelsey Miabel Bautista, Ruben Punsalan Jr., Epifania Liangco, Melchor Reynaldo and Jaime David, Joe Tantenco, John John, Jaime and Clarice David, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Renz Erlan Martin, Bless and Mary Heather Hinco, Rafael David, Luz Viminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jamie Sapalicio, Miko Sicharing, Leonardo Desetti III Sicharing, Baby San Antonio, Alma Vitug, Lani De Jesus, Anthony Gozum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Gabriel Ragones, Eda Beleti, Rita Chongco, Victor Manavat, Maria Teresa Pakatkatin, Anthony Camacho, Tiburcio and Anastasia Magsino, Jeneline Santos, Rosel De Jesus, Lucina Taruk, Frandy, Maria Aurora and Bella Yuzon, Kumiko Sigua, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Raul Lenny Gozum, Lynette Takahashi, Jameson Gozum, Cherilyn Losinio, Sean Carlo Bautista, Mary Josephine Puño, Janet Ignacio, Adeline Gaza. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo, Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Francisco Senior, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Brol, Rosita, Cesar, Paciencia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb, Lorenzo, Jiel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harulin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Jovi, Joan, Julieta, Cornelio, Josephine, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Rita, Manuel, Eulogio, Macario, Emerenciana, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Nilda Tayag, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Lading, Carling, Renato Angeles, Juan, Dominga, Tarcisio, Josephine, Vicente, Angelito, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Juana, Pedro, Roberto, Trinidad, Regina, Rogelio, Edelia, Antonio, Jesus, Carmen, Baby, Alfredo, Sardonica, Vicente, Clark, Abelardo, Julieta Pecson, Purificacion, Joel, Alodia, Angel, Marcelo Bituin, Villamor David Junior, Anastasio, Tranquilino, Guillermo, Rosario, Natividad, Onofre, Regina, Alejandro, Anita, Mario, Bernardo, Fatima, Villamor, MacArthur, Angel, Lolita, Salvador, Perla, Violeta, Jacobo, Alfonso, Mary Elaine, Reynaldo Flores, Victor, Victoria, Pablo, Juanita, Severino, Josefa, Eustaquia, Pasencia, Juan, Elena, Ernesto, Ofelia, Pantaleon Junior, Norma, Virginia, Carlos Senior, Avelina, Orlando, Teresa, Francisco, Virginia, Lorenzo, Christine Joy, Flordeliza, Raymundo, Paulito Hinco, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Jimmy, Nenita, Ruding, Raquel, Dionisio, Lucila, Melencio, Marciano, Joel, Mark, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye Angelica, Emilio, Josefina, Corazon Ocampo, Richard Salbalosa, Carlita Gozum, Peping Kayanan, Teresita, Light, Roel, Julita, Paula, Pablo, Andrea, Ezekiel, Bernardino, Pablo, Josefina, Regina, Alejandro, Gloria, Francisco, Wilfredo, Victor, Jose at Benjamina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling anyaduan ing pakalulu ning Ginu karing dakal tang kasalanan at pamagkulang kaya. Anyaduan ing kayang lugud, anyaduan ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat maus kaya kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Dios, ligaya king Dios. Kapayapan, kapayapan, kapayapan. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, mapamakalulung Ibpa, bustan mung aduanan ning Anak mu kekami, kapamilatan ning kayang amanu at alimbawa, ing e mi ablasanan dewakan ing karokan, at maging makabuklat kami king kenumang ating kailangan kekami. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ning propeta Samuel. Kanita agad-agad yang minta i Saul king ilang ning Zif. Kayabe na la ring 3,000 piniling sundalus ning Israel, ban panintunan de i David. Inya pagulung lang linapit di David at Abisai karing sundalus, at ikit deng matudtud i Saul kilub ning kampu. Makatasak ya king gabun, lele nang kabuntukan ing tandus na. Matudtud ya lele nang Abner, at makapadurut la keya ring sundalus na. Kanita ngana nang Abisai kang David, "King aldo iti, binye ne ning Dios karing gamat yu ing kekayung kasalang. Paintulut yung tandusan ke king kabud tandus na, misan mu, e ke man kailangan tandusan makatadua." Dapot pekibat nang David kang Abisai, "E me nananan, alang ninumang lapastangan king pinili na ning Ginu a e mo sana mamayaran." Inya kinua neng David ing tandus at itang lulanan danum a atyu kabuntukan nang Saul, at saka na la meko. Alang metung mang menakit o makibalu o megising. Menatili lang matudtud uling pepatudturan na lang manyaman ning Ginu. Linipat ya kasumangid i David, at tinalakad ya king babo nang bunduk-bundukan, malaut-laut ne kanita karela. Nganang David, "Oyni ing tandus makamal a ari, tuburan ye ing metung karing kayanakan yu, ba neng kuanan, 'Ablasanan neng mayap ning Ginu ing balang taung makatuliran at tapat. King aldong iti, binye na kayu kanaku ning Ginu, dapot e ke ninanan ing pinili ning Ginu.'" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian ming Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian ming lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Mapaglunus ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tamung kasalanan, ni ablasan na man agpang karing kekatamung dewakan at kamalian. Ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu makanaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Nung makananu na lang lulunusan ding tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ring makitakut keya. Ikatamu ngan pu. Ing Ginu makanakaya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu makanakaya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu makanakaya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu makanakaya, ing Ginu mapaglunus ya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kasulatan sasabian na, i Adan ing minunang tau, milyari yang espiritu at tinanggap bie, dapot ing tauling Adan, espiritu yang magkalub bie. Aliwa ing espiritual ing mumuna, nune ing material. At kaybat ing espiritual. Melalang ya ing minunang Adan king alikabuk na ning yatu. Ing kaduang Adan, ibat ne man king banua. Detang king yatu, kalupa na la ning melalang king kapamilatan na ning gabun. Detang king banua, kalupa na la nitang ibat king banua. Antimo nung makananu na katamung kalupa ning taung megawa king gabun, makanyan tamu mu namang maging kalupa na ing menibatan king banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ka Ibpa, Ginu na ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, i Jesus ngana, ikayung makiramdam kanaku, sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kekayung kasalang, daptanan yu na lang mayap ding masama kekayu. Panuanan yu la ring manyumpa kekayu, at ipanalangin yu la ring manabusu kekayu. Nung tampalingan da ka king pisngi mu, iyarap mya mu naman ing kasumangid. At nung kuanan de ing kekang balabal, ibie mu pati ing kekang baru. Ibie mu kaninu mang manyad keka ing aduan na, at nung kuanan ne ning aliwa ing bandi mu, e mu ne pasubli. Daptan mu karing aliwa itang buri mung daptan da keka. Nung ding malugud kekayu ila mung luguran yu, bakit manaya ko pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran da la ring malugud karela. At nung ding daraptanan yung mayap, ila mu retang daraptan yung mayap, bakit manaya kayung ablas? Anggang ding makasalanan, daraptan da ita. At nung ding makapamayad mu, ila ring paparamanan yu, bakit manenaya ko pang ablas? Agyang ding makasalanan, paparaman da la ding kalupa rang makasalanan balang makasingil. E makanyan, sukat yu lang luguran ding kekayung kasalang at daptanan yu lang mayap. Mamaram kayu at e ko manenayang mibayaranan pa. King anti kaniting paralan, tanggap kong maragul a ablas at maging anak na kayu ning kakatas-katasan a Dios. Uling maganaka ya agyang karing alang pasalamat at marawak a tau. Maging mapaglunus kayu, nung makananu yang mapaglunus i Ibpa yu. E yu la atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Dios. E kayu mangondena, at ing Dios e na kayu kondenan. Mamatawad kayu, at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu la ring aliwa, at ing Dios dinan na kayu naman. Mamie kayu king ustung takal at masiksik, dakal at maglapo ing miyabie kekayu. King sukad a panyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman. Kumusta ko pu? Mayap pu. Mayap mu naman pu. Medyu masakit ya pu, masakit eksplika, masakit intindian iting ebanghelyu tamu ngeni. Mayan yang pakiramdaman, pero sabian ku kekayu, masakit yang gawan. Ibat ya pu ing ebanghelyu tamu ngeni kang San Lucas chapter 6, verses 27 to 38. Ing balu tamu at buri tamu king bie, simple mu. Simple, e masakit, ordinaryu mung bie ing planu tamu. E ku aintindian obat pakasakit ne pa ning Ginu. Mayan ing luguran la reng malugud kekatamu, mayan mu ita. Pakasakit ne ning Ginu, palugud na pati retang e malugud kekatamu. Pati retang manyumpa kekatamu. Pati retang masama kekatamu. Luguran la naman. E masakit ita. Kaybat mamaram kang e manayang interes. Mamie ka e gana-gana keka, balabal mu, malan mu, e gana-gana. Ay, patawaran mu ring e gana-gana. E masakit ita. Simple mu ing balu tang bie. Luguran me ing malugud keka. Retang e malugud keka, bahala no sa king bie ra. E makanyan. Obat pakasakit ne ning Dios ing bie at ing lugud. Pakakomplikadu ne. Pati reng e dapat luguran, pati reng gagawang marok kekatamu, pati reng susumpa kekatamu, luguran tala mu naman. Ikayu halimbawa, Simple mu ing bie yu. Magobra kayu, mabibie kayu, ikayung dili. Kaybat sininta kayu at mekiasawa kayu. Gilu ye ing bie yu. Manibatan yang mekiasawa kayu, deng bills babayaran, ing bale patalakad, deng anak asisesen, daragul, daragul ing gastus, meging komplikadu ne ing bie. O kaya, simple kayung Katoliko, sisimba, mumuli, at ala nang gagawan. Kinumbira na kong amung makiabe karing organisasyun. O manibatan yang mikiabe ko keng karing organisasyun, manibatan yang linapit ko king Dios, aro, merakal la ring marites, deng tolits, mialiwang pisasabian, mialiwang tsismis, indintang keka, megulu ka bie ngeni. Yaku pu, dati kung magobra kilwal, tatanggap nang masanting a sweldu, simple mu ing bie, muli, magobra, muli, matudtud, simple mu. Linub ku keng pangapari, meging komplikadu na ing bie ku. Ana karakal pakisabian, ana karakal dapat intindian, gawan mu ini, gawan mu ita. Ha? Obat pekakomplikadu ne ning Dios ing bie tamu. Pero saguli, saguli mu. Putnan da ko pung pasibayu, alimbawa, ikayung megulu ing bie yu uling mikiasawa kayu. Talaga bang megulu ya ing bie yu? Aliwa ri potang akit ye ing anak yung daragul, mamialung at pupulai kekayu. Anggang nanu ka man pagal, angga pang nanung gewa na, mabura ing eganagana, at maging kang masaya ampon payapa. Ale? Atandanan ke itsura i tatang ku. Pitu na keng mikakapatad. Mamroblema ya, nampakan, makananu na keng pagaral, eganagana. Pero e ke akalinuan ing itsura nang tatang ku, anyang akit neng mibait ing bunsu mi, pangwalu na neng anak, ay talagang balamu atne kasaya, balamu ala yang problema king bie, atne kaswelu at kapagmaragul king bie na. Kabang tatalnan ne ning doktor ing pangwalu nang anak a bunsu mi. E mu asali ita. Or ikayu pung magobra keni pisamban, keni choir, keni mamasa. Wa, dakal pisasabian, dakal tsismis, dakal kaikai. Pero e yu apamalit ing kapayapan ampon tula a raranasan yu. Potang balu yung mekasuyu ko king Apung Ginu, agawa yu ing papil yu, at maski makananu, milapit ko king Dios. Ala nang aliwa kanita. Aku, komplikadu ing bie ku? Opu, komplikadu ya. Dakal pisasabian. Ha! Pero e yu agyung saliwan o e yu agyung palitan ing tula ampon kapayapan tatanggapan ku, halimbawa, kaybat kung miglan yang masakit, kaybat keng pepangumpisalan, at balu kung asopan keng muli banua ining masakit. Anya pung milabas a Huwebes, halimbawa, e ke akalinuan i Apung Miling. Linanyan ke, matua ne, maygit neng 80, e ne makalakad, dati ya kanu king pisamban. Karas ku pu bale, e na naku binili gamat at ne katula, pasalamat amu, talaga, e mu asaling tula na, at e mu apalitan itang tulang penamdaman ku, kabang bibindisyunan ke ining matua. Komplikadu ita? Ali pu. Simple ya mu at pasalamat ku. Balu yu nanung makakomplikadu keng bie, balu yu nanung magpasakit keng bie, itang sinabi na ning Ginung, potang maghusga kayu, potang mimisip kong matsura karing aliwa, potang e ko bisang mamatawad, potang mangondena kayu. Ita pu ing makasira buntuk kekatamu. Potang isipanan mu matsura ring aliwa, e ke buri ita, e ke buring ugali na nita, anggat kayabe ning kai, e ku makiabe kaya, makanyan ya ita, e ku ikakata, ay. Ita pu ing makagulu kekatamu. Ing lugud, susuyu king Dios, ing magkafamilya, simple ya pu. E ya komplikadu. Ing makakomplikadu kekatamu, itang sinabi na ning Ginu. Basta't minisip kang matsura keng kapara mung tau, basta't linawe meng mitmung inggit, basta't mua ka kaya, basta't persalanan me, basta't minisip kang matsura keng kapara mung tau, ita pu ing makabayat, makakomplikadu king bie tamu. Aintindian ye pu? Amen? Amen. Tauli pung kwento. Minsan i Des, atin yang asawa, masaya ya, masuelu ya keng asawa na, masipag ya ing asawa na, tapat ya ing asawa na, liguran ne ning asawa na. Minsan aldo, miyatake ya ining asawa nang Des. Bigla yang mete. I Des, manibat kanita, migmalun ya. Anggang nang sabian da ring kakaluguran na, e makiramdam, migmalun ya, migmalan yang matuling, aldo-aldo pupunta ya king sementeryu, pagdala ning bulaklak ining asawa nang lalaking mete na. Maygit nang aduang banua, makanyan pa rin ing panamdaman nang Des. Magmalun ya pa rin, malungkut ya pa rin, amimis ne ning asawa na, alang sala, aldo-aldo, pupunta ya king sementeryu, pagdala ning bulaklak ining asawa nang mete. Bandang tauli, ining driver da, na yang magmaneho kang Des papunta keng sementeryu aldo-aldo, e na na abata. Minsan abak kaybat da sementeryu, pekisabian ne ning driver i Des, ngana, "Ma'am, atin ku pung buring ikumpisal kekayu." "Nanu ita?" nganang Des. "Tatakut ku pu," ngana. "Ali, sige, sabian mu, nanu ita?" ngana. "Bali pu, abe ke ing asawa yu anyang mayatake ya. At ngeni ku pa mu pu sabian kekayu, atin ya pung abe aliwang babai ing asawa yu anyang mete ya. Atin yang abe aliwang babai." E mekibat i Des, tinangu ya mu, linub ya king kuartu. Tutuking aldo, e ne mengumbira king sementeryu. Megumpisa neng maniblas aliwang kulor a malan, linwal yang pasibayu karing kabarkada na, akilala no ring aliwang tau. Balang kai pupunta ya pa rin sementeryu, e ne magdalang bulaklak, saguli ne mu, muli ya, maniblas ya, lumwal ya, abe na ning barkada na, at megumpisa yang magsayang pasibayu, mibalik ya king dati nang persona. Yari ing kwento? Ali pa pu. Manibat kanita, ing driver, ya naman aldo-aldo pupunta sementeryu. Pagdala neng bulaklak ining amu na na dati nang pag-drive. At nung lapitan ye, metung ya sasabian king asawa na, kening lalaking pag-drive na, ngana, "Sir, patawaran yu ku pu, miglaram ku para kekayu." Ayan po. "Sorry po, sir. Kailangan kong maglaram para kekayu. Ninu ing tune linugud? Bayu pu kening ebanghelyu, ing atatandanan tamu mu kening ebanghelyu ngeni, siksik liglig at umaapaw. Tanggap tang siksik liglig at umaapaw king Apung Ginu. Dakal a dakal grasyang tanggapan ta king Ginu. Basa ye pung kompletu ita. Mamie ko pa. Mamie ko pa. Kaybat tanggap kayung siksik, liglig, at umaapaw. Mamie ka pang lugud, siksik, liglig, at umaapaw. Kaybat, dinan na ka ning Dios, siksik, liglig, at umaapaw. Komplikadu ya ing lugud. Amen. Ipasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Ibpa tang atsu banua binayang meging mayap kekatamu. Manalangin ta keya ban ing mapamakalulu nang lugud, ya ing maging tanda ning kekatang relasyun king balang metung, at nga tamung makisabi, Ginu, bustan mung mikarayanan kami king kekang pakalulu. Ulitan taya. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para kekatang sablang Kristiano, ban ing kapagsadyan tamung mamatawad at alang patanat a pamagdulap, kapanupayan at kapayapan, ituldu re i Kristo at ing keyang ebanghelyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing alus e maniwala king pamamatawad, para karing e babie bayung pamikatagun karing aliwa, ding sesese samang lub, ding binulag na't pepasyasan a lub ning kamua, ban ing Dios pagkaluban nong pakalulu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing anggang bansa ning yatu, ban ing karelang parasan, e politikal o pinansyal a kayupayan, nune pangkabilugan a pamisanmetung at pamikaluguran, kambe ning kagalangan para king matulid na't interes ning metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing manalipit at kasalang ning kasalpantayanan, ban ing pakalulu ning Dios patawaran na la at ibuklat ding mata ra king maglalang nang lugud ning Dios para king balang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, Valer ampo i Techi Santiago, Marcelo at Constancia Bituin. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Belina Laksa, Jelly Montemayor, Zoe Angel, Zon Arcilla, Philip de los Santos, Margaret Caballos, Jose Kayanan, Gian Diaz, Jose Roque. Para karing intensyon nang Amelita Dolom, Atsing Melba Imbo, Marlene Sabado. Para king payapan nang pamaglakbeng Ronald France. Para karing kapatad tamung masakit, Rosa Cobun, ampo i Pines Gosyoko. At para king kaladua nang Amelita, at para karing sarili tang intensyon, tahimik ta la ngening ipanalangin king Dios. O mapamakalulung Ibpa, kaluguran mu pa murin ding alang pasalamat at migtaksil keka at kayabe ke ngan kareti. Saupan mu keng miyabie karing kekeng sarili, antimo ing daraptan mu, ban ika ing maging Ibpa mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting banal a misa, ban dasnan mi ing katuparan na niti king kekang kayarian, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaniting kapagmasusyan, palad neng Jesus kekatamu ing metung a mensaheng mapilit. E tala lalawen ding kayang amanu antimong makule nang diskursu, nune anting metung a hamun a manyawad pakibat. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sa kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ibpa mi atsu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at maghari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Malugud tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan, detang maka-schedule pakumpil keng March 5, atin la pung practice ngening daratang a Lunes, February 21, alas 8 ning abak. Ulitan ke pu, retang anggang anak maka-schedule makumpil keng March 5, atin la pung practice keni pisamban keng Lunes, February 21, alas 8 ning abak. Kayang alas 12 ini, ali ya pu. Alas 8 anggang alas 10 mu. Kaybat keng daratang a March 2, Ash Wednesday na pu. Pagsadyan taya pu ita. Adwa ta misa kanita, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Pasalamat ku mu pu, maragul a maragul pasalamat, karetang anggang bibie mialiwang prutas kanaku. Detang memie durian, memie kainito, memie chiku, memie kape, memie, ay, dakal a dakal pung salamat keng babie yu kanaku pu. Dakal pung salamat. Lalawen ku pung maragul a kapasalamatan ining abut yu pu kanaku. Kapanyausan karing kapatad tamung kakasal, i Aaron Jonah Nulud ning San Agustin, kasal ya pu kang Jessa Baluyot ning San Agustin, keti pu Betis, keng March 8 ing kasal da. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Panalangin tala pu deng kasalang tamu, deng taung balu tamung mua kekatamu, deng taung e ta kasundu. Ila pung panalangin tamu saguli. Para karela ngan, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngeni mung bengi. Misip ko pung metung taung mua kekayu. Metung taung masama kekayu. Kaybat maski mu pu keng pusu yu, e kailangan pakisabian. Lalu na kayung mipate, e pakisabian. Maski keng pusu yu, patawaran ye, ampon panalangin ye. Okay? Ita mu pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat ku pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Palakpakan tamu ing Ginu.